Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 18 tarík Me, 2025. Aijjar hóboror surhí. UN Rohingyar hosúr bon Indiyar hókumotoré. Forty-Five Rightor aros ASEANre Bormar militaryre saf dibor. Bangladecor Rohingyar maa boinaindor aros Malaysiar hókumotoré Rohingyare zelottún eri dibor. Bormar military hámla, PDF or decóttar luksanor mukabela. ICCr zimmadaror mukoddima. Cainar SACMr boitók Bormar decóttar mamela hól goríbor. Mongdo cóoror Rohingyar sinta báfonar perecanir mukabela. Indian Prime Minister Modir hókumotor de híndilla kessú Hindu dái miliyona Myanmar Arakan State ottún genocide hái India modé toitta refugee hálotor modé boni accíl de híndilla Rohingya ókkolore bola zuri dóriyana híndilla Indiar Navy r torfóttun Andaman doriyar modé théli diyé de yián ekkán becá becí berahómitor sáñte zulúm goijjé de hálot loiyana híndilla UN edde Rohingyar torfóttun miliyana Indiar hókumotoré hosúr bon diyé de yián zana giyé. Zibár modé Indiar modé refugee ókkolore zaga dibálla de híndilla modot goríbálla kanunot leká tákileyó híndilla berahómitor sáñte manúic ókkolore mari dóri bon goríyana híndilla 40 zon foijjonto foóñsai diyé de, ér bútore maiyafuain, gurafuain, kessú boc de híndilla, ar kessú híndilla Kristan ó asé de yián zana giyé. Indiar bútore din bodin híndilla Rohingya ókkolore naforoti torika loi kessú híndilla Hindu dháiyor guruf ókkole mara dóra gorér, híndilla farattún tuli der, híndilla Indiar bútore 40,000 uore foijjonto Rohingya refugee asé de, ér bútore 22,000 uore foijjonto Rohingya register óileyó ar kessú register no de hítara Indiar alok alok zaga ókkolor modé gorifor hálotor modé zindigi hárar de híndilla Rohingyare zulúm goijjé de yián mamela tahkikat gorí zaibo buliyó UN Human Rights Organization or torfóttun aros goijjé. Yián óiye de India report. Myanmar Military Council or dháik ókkole nizor decótte manúcore ódor bara kisímor zulúm gorí aiyé de híndilla mamela híyanore ASEAN decór torfóttun no deké fán gorí sai asé buliyó Forty-Five Rights insaniyotor hókor dháiyor zimmadar Matthew de híndilla aró insaniyotor hókor dháiyor zimmadaror torfóttun ASEAN decóre dorhás goijjé de híyanor fúañtiyana ASEAN decór torfóttun híndilla Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumote zimma loi aiccé de hálotor modé Bormar decóttare military ye marer de híyanor modé andekká gorí táikke de híyan ekkán perecani lage de híndilla mamela de híyanor fúañtiyana military ore ASEAN decór torfóttun sáza di ruká foré de zagar modé cúp mari asé de híyan fura decóttalla de ASEAN decólla ekkán becá becí sinta de perecani lage de híndilla ekkán mamela buliyó Forty-Five Rights or torfóttun ASEANore aros goijjé de híyanor fúañtiyana Bormar decótte ókkolore basai loibálla de cántir torof mamelare hól gorí zaibálla de military saf dibálla de military ye zulúm gorér de yián ódor bara kisímor ói aiyér buliyó hoiyé. Yián óiye de Forty-Five report. Myanmar Arakan State or bútottin de Bangladecor kemp or bútottin becá becí zulúm háiyona border line edde áñçar line e híndilla Malaysiar modé foóñsail de Rohingyar gura fuain de Rohingya maa boinain ókkol becá becí Arkanottún genocide háiyona híndilla Muslim country Malaysiar modé nizor janore basaibálla bóli sahara loilde híndilla Rohingya refugee ókkolore Malaysiar hókumotor kanun motafek híndilla operation solai de íbar modé becá becí Rohingyar gura fuain ókkol ziyólar hálotor modé bon asé de hítara becá becí biyaram loide híndilla physically, mentally hálotor modé asé de hítarare Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim de Malaysiar hókumotor decótta de híndilla Bangladecor toitte Prime Minister Chief Advisor hókumotor hañsé dorhás goríyena Malaysiar ziyólor bútore